Ragazzi buongiorno, benvenuti in questo nuovo video di ti pataletti catti Io in questo momento essere qua ti ciorno di 31 totici 2021 Noi quasi ti capotanno, io ho rimasto uno qua da solo poco perché essere qua con Pino La non fa essere ancora lì, ti mangiare, ti cena, ti capotanno Io ho qua, buoni un attimo ragazzi perché noi a fare 1200 ti scatoletti di catto Con offerta di 750 e fenti ti pigliati d'oro, fenti Ma guardare pene qua, perché noi questa ti serata ti capotanno Avere ti possibilità ratoppiate ti, che numero è essere questo? È impossibile comunque ti trofare, quanto fa uscire? Io raccazzi foliere ti trofare una carta ti lecenta Catto lecenta essere una ti truppe più rare ti ciocco I raccazzi nemmeno ti fista, una ti folta, questa ti truppa Messa pene, messa pene che esserci ti raccazze E io essere uno poco ti fuori ti testa perché no, no prendere ti raccazze Però anche in ti lecenta essere ti raccazze è possibile ti trofare A fare tantissimi ti pigliati, a fare tantissime ti soldi Volere profare Io spero ti ricevere, ti recalo per ti finire anno noi passati insieme Ti patale e ti catti Io spero almeno una ti truppa ti... Ti lecenta, una almeno ti truppa ti lecenta Una ti truppa Una Oh Ragazzi buoni Ragazzi buoni, noi fere troffato Noi fere troffato nuova Chi essere? Ragazza nuova, Mircia Mircia, lui nuova Io tetto fui Ragazza essere sempre disponibile per rifare il mio esercito Però lei ragazza essere super super rara No ti lecenta Noi aprire 20 ti pigliati d'oro Uno dietro l'altro Se loro magari fare me ti usare tutti quanti insieme Io farei prima anche, no? Ti uno a volta però Io ti prego a fare uscire me ti una ti truppa buona Io prego a ti... Per buono anno Buono anno fai fare festeciare me ti pello anno No, io non ho volere ti cattro dentro ti fasca Andare bene se essere ti raccazze Ti dentro ti fasca Cattro dentro fasca me non interessa Questi raccazze essere ultimi tre ti pigliati Io ho volere cretere Io ho volere cretere fino a tifonto Fino a tifonto Noi poter ritrofare Uno ti pigliato Io preca Io preca Tare me ti tira cazza Ti cattro no Questo essere ti sfortuna Sfortuna segnata per tutto quanto ti hanno un uovo Questo volere dire Fatale ti cattro Essere ti spacciato I ragazzi nemmeno ti avere fisso Cosa avere trofato Ti tira cazza Potenziare Me andare bene ti potenziare Fare fettere me Lei essere ti raccazze Con roppo accompagnata Ma Non fare ti tanno Su contro nessuno Io Io non so Lei essere ti buona Lei essere Lei essere ti buona Io fettere Lei essere molto ti buona Però Però ragazzi A fine di tutto Sapere cosa Io essere abbastanza Ti contento A fare per tutto Hanno cercato Ti trofare ti raccazze Su patale ti catti E poi Esserti ricompensato Con ragazzi Ti patale ti catti Di fine anno Io penso Io penso Meritare Io penso Di essere ti contento Io ho A fare occhi Offuscati Ti Ti folere Ti lecenta Ma Ma non essere importante Antare pene Importante Ti patale ti catti Essere ti trofare Ti raccazze Sempre Ragazzi Rieccoci tornati Su patale ti catti Io spero Ti vuoi capire Esserci stato Ti molto Grosso Di problema Io ho dovuto Scappare Per uno Ti mese Per colpa Di coronavirus Lui Attaccato Ti Ti lanul Qui E Quindi io ho dovuto Scappare Per proteggere Mia salute E purtroppo Quanto Quanto Questa situazione Essere ti finita Mi è stato Ti chiamato Mi è stato Ti chiamato Per aiutare Ti persone Loro stare Per compattere Soprati Europa E io no Poter ti permettere Questa situazione Io Mi è andato Là Per cercare Ti parlare Con loro Ti cercare Ti dire Ti fare No guerra Guerra Tra persone Umane No essere Ti pello Tra pataletti catti E nemici Essere ti bellissimo Ma io no poter Permetterti Guerra Tra umani E questo Essere anche Ti motivo Per cui Noi no Oci essere Con pataletti catti Contro alieni Come potere Pennissimo vedere Io essere Tornato dietro Perché Sudafrica Ora loro A fare ti problema Ti zompi Loro a fare il tetto Fui pensare Ti fare sconfitto Noi ma noi a fare Zompi Guardare Guardare qua Eserciti Serpente Zompi Io sa A fare ti esercito Ancora ti no No a tatto Per pataletti Zompi Non avere Campiato E quindi Noi andremo Anche a fare ti Ti squadra Forte Per combattere Contro zompi Anche se Questo qua Essere Ti primi Ti livelli Quindi loro Essere ancora Uno poco Teppoli Molto penne Noi a fare Compattuto Contro ti zompi Io Non sa cosa Ti volere dire Su Ti Allora Zeta Qua sotto Ti nomi Ti Sudafrica A volere dire Che noi a fare Compattuto Io sperati Non esserci Ti tesori A trovare Anche Ti questo livello Ti Sudafrica Forse loro Spostati L'orantati In capitolo 2 Puoi fettere Zompi Essere Uno Ti poco Funque Io Purtroppo Non potere Controllare Loro Quindi Quanto noi Ti fettere Uno Ti nemico Zompi Noi tu fai Antare Subito Ti cacciare Controti Lui Loro Poter Ferti Esercito Tepole Come loro Poter Ti Ferti Esercito Ti pesante Noi mai Tu fai Ti sotto Fallutare Ti nemico Quartare Quartare Loro Scafare Sotto Tutti Terra Per Poi Riapparire In ti Altro Ti Momento E poi Esseretti Qua Fare Finta Di Essere Morto Quanto Loro Puoi Tornare In fita Loro Zompi Ragazzi Esserti Molto Astuto Loro Loro Affere Loro Strategia Importante Portare Anche Pinquino Loro Mantare Se Noi Però Putare Subito Loro Tizona Noi Fere Finto Quindi Essere Anche Ragazzi Esserti Lì Fello Tre Quindi Io Fere Fare Uno Poco Ti Campio Ti Esercito Tare Apprenderti Truppe Che Compattere Contro Zompi E Fare Di Nuovo Esercito Io Voler Ti Pro Fare Con Questo Fere Sempre Ti Tornati Tempo Perché Noi Non Sapere Mai Cosa Essere Tornati Tempo Essere Molto Ti Buona Per Tutto E Inoltre Io Fere Ti Utili Per Compattere Ti Fermata Nemico Intanto Che Noi Quattagnare Tempo E Esperienza Ti Lavoro Per Potere Portare Truppe Forti Io Penso Fere Fisto Corilla Guardare Corilla Zompi Questo Potere Ti Essere Anche Ti Livello Abbastanza Semplice Io Fere Fisto Sara Essere Di Deserto Uno Di Primezone Quindi Non Essere Così Troppo Complicato Guardare Quartare Noi Mantare Falchiria Ti Forma Completa Non Fere Trofato Per Compattuto Controti Alieni Ma Questo Essere Di Livello Molto Ti Semplice Io Pensavo Ti Fare Ti Battaglia Ti Crante Ma Io Non Ancora Ti Fisto Niente Me Chiete Però Ti Tomanta Ah Quindi Loro Volere Ti Mantare Zompi Anche Tra Spazio Per Infattere Ti Terra Io Capisce Loro Essere Inti Crescia Comunque Ti Alieni Quartare Quartare Questa Essere Cocotrillo Cocotrillo Ti Zompi È Importato Oh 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 Loro Fere Anche Petopear Zompi Io Raccazzi Ricorda Poi Zompi Essere Tutte Io Crete Tutte Truppe Io Non Fere Fisto Tutte Truppe Ma Fere Fisto Ti Tiferse Ti Truppe Zompi Io Compattuto Ti Fersi Zompi Mi Dovere Fare Prendere Tapanico Quartare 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 Petopear Zompi Essere Fortissimo Loro Lui Colpito Di Nostra Passe Uno Colpo Dietro L'altro Ragazzi Noi Tu Fere Fermare Assolutamente Mantare Tornati Tempo Petopear Essere Molto Ti Pericoloso Ma Noi Preparato Per Questo Bravo Petopear Cattuccio Caput Noi Fere Fatto Esercito Proprio Per Compattere Ti Loro Tetto Me Lei Utile Ti Contro Zompi Io Non Ho mai Usato Ti Contro Zompi Quindi Io Non Sapere Come Essere Ragazzi Molto Ti Calma Petopear Essere Ancora Fifo Non Io Sesso Ti Attaccare Ti Passe No Fare Attaccare Oh Petopear Zompi Essere Sotto Sconfitto Finalmente Mantare Mantare Truppe Io Non Ricordati Quanto Ti Cattro Dentro Lupo Quartare Che Pello Io Quinti Nota Che Eserciti Uno Ti Lifello Ti Zompi Per Ogni Ti Tirecione Ti Lifello Allora Ancora Ti Messico Ti Infazione Zompi Quartare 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 Eserci Anche Ti Alieni Ragazzi Questo Essere Uno Ti Poco Di Arancione Io To Fere Ti Compattere Contro Ti Alieni Contro Ti Zompi E Contro Truppa Ti Arancione Tutto Quanto Insieme Guardare Facoccero Facoccero Ti Zompi Con Capelli Tipo Marley Ragazzi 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 Loro Rifatti In Passe Qualcuno To Fere Fermare Tipo Marley Loro Veramente Potentissimi Questa Essere Ti Battaglia Zompi Molto Difficile Se Molto Di Pericolosi Noi Tu Fere Ti Pensare Strategie Una Dietro Altra Per Per Cercare Ti Compattere Ti Nemico Io C'ho Fere Ti Nemico Zompi Che Essere Ti Respinto Intietro Quindi Può Essere Che Pampino Ti Maffiozzo Essere Ti Molto Forte Ti Respingere Guardare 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 Zompiti Ti Ti Fa Mantare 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 Guardare Fortezza Ti Ti Catto Folante Guardare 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 Loro Putare Pompe Qua sotto Invece Essere Ti Compattimento Con Micetti Loro Essere Tifo Molto Forti Sul Truppa Forza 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 Mantare Anche Tonati Tempo Tonati Tempo Servire Per Per Spingere Tempo Ti Nemico Mi Raccomando Guardare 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 Facocero Essere Uno Attimo Ti Respinto Mi Raccomando Fortezza Polante Tu Compattere Scanciare Pompe Su Quello Ti Facocero Distruggere Mantare Altri Micetti Altri Micetti Ti Servire Facocero Rifatto In Passe Non Fare Ti Afficinare Non Fare Ti Afficinare Io Sente Ti Facocero Lui Compattere Quartare Quartare Facocero Facocero Putare Ci Passe Una Linquatta Dietro Altra Con Facocero Zompicatuto Forza Dacazzi Forza Dacazzi Distruggere Anche T T T T Rino Ceronte Azzurro Blu Ferte Quello Loro Chiamato Altro E' l'ora Rifare Dietro Non Non frega Niente Compattere Io spero Allora Non ti Afferiti Altro Ti Facocero Zompi Dentro Ti Passi Perché Essere Ci Uno Ti Poco Grosso Problema Forza Dacazzi Forza Andare Avanti Quartare Quartare Io fere Miccetti Che Compattere T Passo Passe Spaziale Folare Ti Alto E Tirare Pumpe Su Passe Io fere Tutto Avere Anche Tu Piattona Di Tempo Chiunque Ti Uscire T Caput Questa Ragazzi Essere Stata Ti Battaglia Difficilissima Però Noi fere Compattuto Pene Noi fere Ti Aumentato Ti Troppe E Loro Fere Finto Oh Io fete Ultima Personati Come me Io no potere Permettere Ti Loro Far Entrare Dentro Di Italia Quartare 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 Io fete Truppe Nere Truppe Ti Pianche Ti Nemici E Truppe Ti Azzurro Ti Alieno Rinuceronte Ma io qua C'avete Uno Ti Problema Cross Uno Ti Problema Cross Essere Ti Messe Fire Ti Pampino Mafioso Se Loro Pensare Ti Fare Paura Con Truppe Nere Loro Non ho capito Ti Niente Quartare Quartare Lui ho Mantato Solo Tu E Loro Ti Strutto Tutto Quanto Forza Ragazzi Non fare Frecare Anche Te Elefante Mi Raccomando Iniziare Uno Ti Poco Ti Recuperare Ti Energia Per Poi Compattere Tutti Quanti Insieme Mi Raffare Tenere Sempre Sotto Controllo Mantare Mantare Ti Truppe Ti T T Quartare Loro Mantare Solo Ti CERONTE Cosa Essere Io Federe Solo Ti Serpenti Cani Essere Tipo Potamo Io Capisce Anche Ti Loro Non Follere Tire Che Cosa Ti Mantare Ti Nemico Essere Prima Ti Ricola Ti Patelet Catti Questa Mai Rivelare Ti Proprio Squadra Ti Nemico Passa Caput Passa Caput Essere Stato Sconfitto Tarino Cerontalieno Questo Questo Non Tare Pene Nemico Sapere Pienissimo Noi Essere In Italia E Quindi Loro Attaccare Ti Aggressifi Controtti Italiani Loro Molto Ti Furpi Io Questo Non Poter Ti Permettere Mantare Mantare Tornati Tempo E Mantare Cato Dentro Ropo Loro Poter Ti Compattere E Tenerti Alieno Tietro Ti Cato Ti Ropo In Tenere Ti Rinoceronte Alieno Perché Sennò Lui Compattere Distruggere Passe Ok Battaglia Battaglia Serantat Ti Piene Fere Riuscito A Tenere Sicuro Anche Titalia E Questo Ragazzi Essere Tutto Ti Patale Ti Zompi Per Ora Come Fere Fisto Loro Ti Apparire Uno Poco Per Volta E Questi Non Essere Neve Loro Di Forma Finale Fare Fettere Me Uno Pezzettino Ti Platino Lui Essere Ti Molto Molto Bello Io Spero Non Fere Trofato Ti Niente Dentro Ti Ultimo Ti Hanno Finalmente Ti Fere Trofato Affrottite Tolce Essere Molto Tolce A me Piace Io Ovviamente Fatto Tutto Questo Per Feher Ti Pezzettino Ti Platino Io Non Fatto Per Altro Lei Essere Ti Utile Contro Ti Nemico Rosso Ti Nemico Nero Molto Ti Utile Contro Nemico Rosso Ti Nemico Nero Mi Mi Piacere Ora Noi Però Ti Compattimento Contro Ti Zompi Quindi Non Ti Surfire Troppo Però Dare Comunque Pene Mi Piace Detto Questo Ragazzi Io Credo Che Potere Essere Tutto Me Ringrazia Fui Io Spero Che Di Capire Che Di Avere Bisogno Di Tempo Questa Essere Di Situazione Per il momento È tutto Noi ci vediamo Di prossima Parte Sempre Su Patale Eticati Qui Talano Il Fetutto Ciao Tutti